Mayap a abak pu. Atyu tana king Sabadu ning ka-23 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Antimurin, pagmasusyan taya ing banal nang lagyu ning Nuan a Birhen Maria. Idaun taya iting Santa Misa bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu ding balang metung kekatamu. Iyabe tala naman karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilug a yatu a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya. Antimurin ding sablang masakit at miyapektuan kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagwa. Magdaun kapasalamatan kambe da ring kayang pamilya, Bienvenido Ducut Jr., Pantig and Guisande. Para king birthday blessings da ri Chong Cyril Grijaldo, Elsa Cabaubas, Angelica Claire Guisande, Gloria Manabat king keyang 90th birthday, Mrs. Vina Ria Alina, Brianna Kaling king keyang 7th birthday, Alexia Lucila S. Kaling king kayang 3rd birthday. Para king special intention da ri Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Mayora Esmeralda G. Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Mauro Vitug, Kevin and James Balahadia, Lutgarda Valencia, Chris and Mel Imbo, Ses Go, Emmy Vitug, Among Laudimer Mangune, Emmy Lingad. Para king malagwang kapaldanan da ri Carlos Malyari, Linda Dimalanta, Carlos Filio, Danilo Lingad, Agustin Nelson Vitug, Leonora Dizon, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Apolinario and Amor Gregorio, Elizabeth Guerrero, Amado, Purita Volante, Lisbert John Gozum, Consuelo Mendoza, David Andrew Runciman, Rodfiel Valmores, Crisanto Estrella, Marichi Edamo, Bernard Daniel Ikban, Kelvin Gintu, Among Francisco Mendoza, Genaro Tolentino. Ganakan tala naman ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Antonina Alvarez, Emigdio Lingad, Joseph Santiago, Jesus Luge, Guillerma Salazar, Honorio Fajardo, Jose Manalo, Elsie Ocampo, Eugene Vitug, Michael Atienza, Among Francisco Lansang, Among Larry Sarmiento, Among Herwin Bulaon, Archbishop Oscar Cruz, Benjamin Malit, Constancio Musni, Anastasia Torres, king keyang 40th day. Antimurin karing sablang, at ding sablang kaladua king meyangu na bie na e na Talakad ta pu. Bale na hari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, ban kaya munye, king kasalanan at sablang dungis, sala ning yatu at kayang asin, ya ing kayausan, ya ing dikilan, bale na pari, bale na hari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, ban kaya munye, ganap a patutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan kekatamu Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, ngening aldo a iti, pagmasusyan taya ing banal nang lagyu ning Nuan a Birhen Maria. Ing Dios Ibpa tamu, mipaligayan ya kapamilatan ning matas nang papil ning kaligtasan a gimpanan nang Maria. Uli na niti, ing lagyu na metung yang lagyu ning dangalan, metung a lagyung banal, metung a lagyung makaindu, at metung a lagyung makibat karing pamangailangan ning Santa Iglesia. Kaniting penandit a iti, kekatamu yang parangalan i Maria, at ibayu tamu ing kekatamung debosyun kang Maria, Indu nang Jesus, at Indu tamu naman. Ginu, ika ing minye king matas nang papil king kaligtasan ning Nuan a Birhen Maria. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing banal nang lagyu, Ginu, banal ya ing lagyu ning malugud mung Indu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing misadya king banal a mibait. Ika ing misadya king Birhen a mibait, alang manang kasalanan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaduduan na katamu at patawaran ing sabla tang kasalanan, at parati na kata sanang manatili king tapat nang pamakiagum ning Ginu, angga man, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ning pakalulu, pagaluban meng saup at sikanan ibat banua ing kekang balayan. Ing pangabait ning Birhen Maria king kabanalan, ya ing maging dalan ning kekaming kaligtasan. Mananu na sanang iting kapigaganakan king banal nang lagyu, idala na ke king alang kupas a kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kakung kakaluguran, painggulutan yu ing pamanyambang idolo. Magsalita ku kekayu a anting taung makaintindi. Ikayung matul king sasabian ku. Ing kopa na ning kanuanan a pasalamatan tamu king Ginu, e wari mangabuldugan king misulu-sulu tamu king daya nang Kristo, ngening miminum tamu kaniting kopa? At ing tinape pirakayan tamu, e wari mangabaldugan king misulu-sulu tamu king katawan nang Kristo, ngening kakanan taya. Uling ating metung a tinape, ita ngan, lipat na ning dakal tamu, metung tamu mung katawan, uling misulu-sulu ta ngan king metung mung tinape. Lawan yu la ring Hebreo, detang mamangan ketang miain a sakripisyu, darake la king altar ning kasuyuan king Dios. Nanu ing buri kung sabian? King ding idolo o ing pamangan a miain kareti, tune ating kabaldugan? Ali, ing buri kung sabian ya ini. Ing miain a sakripisyu karing altar da ring paganu, miain karing demonyu, at e king Dios. At e ku buri ing maging kayabe ra kayu ring demonyu. E kayu malyaring minum king kopa na ning Ginu at king kopa ding demonyu. E kayu malyaring makisulu king lamesa na ning Ginu at lamesa ra ding demonyu. Buri taya waring mangalalu ing Ginu? Mas masikan ta pa wari kesa keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Keka, O Ginu, kanakung idaun ing ain kapurian. Keka, O Ginu, kanakung idaun ing ain ning kapurian. Nanu ing malyaring ayampang ku king Ginu, uli ning sablang mayap a depat na kanaku? Keya kanakung iyampang alak a manyaman, bilang kapasalamatan king binie nang kaligtasan. Keka, O Ginu, kanakung idaun ing ain ning kapurian. Keka kanakung idaun ing ain ning kapasalamatan, at ampangan king kakung panalangin ding kanakung pangaku king Ginu, kaku lang tuparan king katipunan da ring kekang memalen. Keka, O Ginu, kanakung idaun ing ain ning kapurian. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya. Ing amanu ning Ginu manatili kapilan man, iting amanu ya ing mayap a balita a mipanaral kekayu. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasya king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, E ya mamungang marok ing tanaman a mayap, ning tanaman a marok e ya mamungang mayap. Makikilala ya ing balang tanaman karing bunga na. E kayu mupul biabas nung ing tenam yu santul ya. E kayu mu naman mupul ubas nung ing tenam yu lansones ya. Papalto yang kayapan ing mayap a tau ibat king mayap a makalaman king pusu na. At papalto yang dewakan ing marok a tau ibat king marok a makalaman king pusu na. Uling magsalita yang tau agpang king makalaman king pusu na. Bakit ausan yu kung Ginu, Ginu, at e yu naman daraptan ing sasabian ku. Sabian ke kekayu, nung ninu ing kalupa ning balang metung a lalapit kanaku, makiramdam king amanu ku at mamintu. Kalupa ne ning metung a taung menalakad bale, kinulkul yang malalam, at elakad ne ing pundasyun na babo ning batu. Dinatang ing albug, at linapo ya ing ilug, at ing masikan a agus delanan ne ing bale, dapot e ne akimut, uling matatag ya pangatalakad. Dapot ing makiramdam karing amanu ku, at e na la pamintuan, kalupa ne ning metung a menalakad bale, a e mibiling matatag a pundasyun. Inyang datangan ne iti ning albug, agad nang miragsa at makatakut ing pangasaltak na. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Nung atatandanan ye itang ebanghelyo napun, no? Atin yang kaugnayan king ebanghelyong mebasa ngeni napun, tuturu na kekatamu ning Ginu, ban maging mayap tang talataid karing kapara tamung tau, mabubulag king kasalpantayanan. At atin tamung upayang sumabi king kekatamung kaparang tau ing kayang kamalian, o ilako ing puling king mata na. Dapat atin tamung matibe pundasyun, no? Atin tamung karapatan. Nanu ing karapatan tamu? Nanu ing matulid tamung tairan ing kapatad tamung maglakbe, no? At bulag ya king kasalpantayanan. O ing metung a taung mabibie king pamikasala, king kamalian. Iti agampanan tamu kapamilatan na ning pamagaral king Banal a Kasulatan. Ing kekatamung beluan king Banal a Kasulatan, iti yang kekatang maging pundasyun, ban ataid tala ring mabubulag king kasalpantayanan, at aturu tala ring mabibie king kamalian. Ana king kasebian napun, e ne malyaring tairan ing bulag ing kalupa nang bulag, manabu la king kanal. So ban ataid me ing mananabu king kanal, dapat pagaralan mu nung nanu ing tune dalan kapamilatan ning pamagaral king Banal a Kasulatan. Makanyan mu naman, alako meng trosung makasagabal, makasalabat king mata mu, ba meng akit ing puling ning kapara mung tau. Pasibayu, kapamilatan na ning pamagaral mu king Banal a Kasulatan. So, napun ing papasyag ne kekatamu ning Ginu, ya pin ing pagaralan tala ring amanu ning Apung Ginu. Uling, itamu ngan kalupa nang San Pablo, miyatasan ta ngan ban ipanaral ing mayap a balita. Makananu tayang ipanaral ing mayap a balita nung e taya aintindian? Makananu tarang ituru ring kekatang kapatad nung e taya aintindian ing Banal a Kasulatan, ding amanu na ning Apung Ginu? So, ila ring kekatang maging gabe, ban agampanan tamu ing misyun a likwan nang Jesus kekatamu. Ipanaral ya ing mayap a balita. Ngeni king ebanghelyung mebasa naman, papasyag ne kekatamu, na balamu mo, e sapat ing pakiramdaman me at pakibaluan ing amanu ning Apung Ginu. Kailangan biayan me king pusu mu. You have to live what you preach. Biayan mu ngana ing panaral mu. Keni ngeni king ebanghelyo, ban maging matatag ing kasalpantayanan mu. Ban tumubu miyamasamas ing kasalpantayanan mu, at ing sablang bage mayap yang magluid king pusu mu. Uling potang ing sablang bage mayap, yang magluid keng pusu mu. Uling babiayan mu keng pusu mu ding mismung amanu na ning Apung Ginu, nanu man ing lumwal keng panasbuk mu, mayap ngan. In the abundance of your heart, the mouth speaks. In the abundance of your heart, keng pamaglapo ning pusu mu, lumwal king asbuk mu. Nya, nung ing maglapo king pusu mu, ya pin ing kayapan, nung ing maglapo king pusu mu, ila pin ding amanu na ning Apung Ginu, ilang lumwal king asbuk mu. Kalupa na naman itang kasabian na ketang metung a dake ning Ebanghelyo, aliwa ing lulub king asbuk ning Ginu ing makarinat kaya. It is not what comes into your mouth, what enters your mouth, that defiles you, but it is what comes out from your mouth that will defile you. No? Itang lulwal king asbuk mu, ha? Yang babie karinatan keka, uling king asbuk mu karin magari ing e gana-ganang dewakan, o karin mu naman magari ing sablang bage mayap. So, agpang king lulwal king asbuk mu, karin ka makilala nung mayap ka o marok ka. Uling nung mayap ka, ing sablang maglual king pusu mu, king asbuk mu, mayap ngan. In the abundance of your heart, the mouth speaks. So, ngeni mu naman, keni naman papasyag na, na kapamilatan na ning kekang pamibiebie king kasalpantayanan, e mu itang pagaralan mu la ring amanu ning Apung Ginu. Nune, biayan mu la ding amanu ning Ginu king pusu mu. O ita ing munye tetagan keka king kekang kasalpantayanan. Anya, ngana, pekiwangis na lang Jesus king metung a manalakad bale. Ing taung makiramdam king amanu ku, ngana, at tutupad kareti. Buring sabian, babiayan na la king bie na ding amanu ning Apung Ginu, kalupa ne ning taung menalakad bale babo ning batu, malalam a pundasyun. Nya, dinatang ing alun, dinatang ing albug, dinatang ing miyaliwang kalamidad, e ne aragsa. Uling makatalakad ya king babo ning batu. Dapot ngana ing makiramdam karing amanu ku, dapot e no tutuparan deti, e no babiayan king pusu na, kabud na la mu pagaralan, ha, king belua na, dapot e la mabibie king pusu na, king mismung bie na, anti ya mung menalakad bale king mababo pundasyun. Dinatang ing albug, dinatang ing ayun, dinatang ing mangasikan a angin, melasak ya ing bale, at maragul ya kasiran a mepalyari. So, ana kaulaga king bie tamu, uling maralas ing malilyari kekatamu. Sabi ku penangyang itang napun a mensahe na, kabud tana mabibie, kabud tana mebinyag, Katoliko, wa Katoliko tang mebinyag, e tamu naintindian ing pangakatoliko tamu. Ing masakit, Katoliko tamu. Potang deng aliwang sekta ilang manisplika keng kekatamung doktrina, siyempre itang kasiran ya sabian da. Ha? At deni namang Katolikong katuknaliku pa. O pakiramdaman da la at paniwalan da la. O dapat ing kutnan da ring Katoliko. Ing masakit naman pota, potang kutnan do reng Katolikong kalupa tamu, ala la naman balung ipakibat. Uling ila man, e ra man aintindian ing karelang kasalpantayanan. At ing masakit kekatamu, e tana aintindian, e tamu papagpursigyan pagaralan. Ala tang panaun pagaralan tala't kilalanan nung nanu la ring kekatamung doktrina. O ita ing masakit kekatamu. Nya pin, e mu itamung Katoliko, no? Ninung deng taung bininyagan. Tau tang bininyagan, mengatua-tua tamu. E tala man balu reng 10 utus. Makananu tala tuparan? Uling ing mismung Ginu ya sinabi, "Nung kaluguran yu ku, tuparan yu la ding kakung kautusan." Makananu mong tuparan nung e mu balu? Anya nakakababo pundasyun king kasalpantayanan mu. Uling, e mu naman talagang kaluguran ing Ginu. Nung talagang kaluguran me ing Ginu, pag-aralan mu ring amanu na. Uling nung e mu pag-aralan, nanung maging basihan mu king pamibie-bie Kristiano? Aintindian mu ku nang? Nanung basihan mu king pamibie-bie Kristiano nung e mu man aintindian dening amanu na ning Apung Ginu, dening kautusan na ning Apung Ginu? E mu no aintindian, e mu pa didinan panaun ban keka lang pakintindian. O ining masakit kekatamu, anya pin, wa tutu, dakal lang bininyagan, siguru mga 85% kekatang Pilipinu, bininyagan Kristiano, regardless nung nanu yang denominasyun. Pero, akakit taya ing Espiritu nang Kristo king bie tamu, ngening kasalukuyan? Diyos ko, pandemya na. Ha? Pandemya na. Mipapagsamantala ta pa. Pandemya na. Ha? Mimiral pa ing kaimutan. Pamanyira king metung at metung. Ha? What do you call this? Pamamulitika. Yang kekatang papairal ngening panaun a iti ning pandemya. Atyu tana king kasakitan. Ha? At nanung pairal ta king pusu tamu? Nanung maglapo king pusu tamu? Ing dewakan. Pipapanyamantala. Ha? Isip-isipan yung makanyan na mu. Mipapagkaita pa, nangaus da kanita. Mipapamulitika, no? At kaybat, ing panakitan, ya pang mimiral king pusu tamu. Imbes na saupan me rugu ining kapara mung taung magkakasakit, pakatastas mu pa ing panyaliwan mu. Abusuan ta la. Busal ning kasakitan ning pandemya, mipapanabusu tamu, mipapanyamantala tamu, mipapamulitika tamu. Nanu ini? Apin ing tuturu nang Kristo kekatamu ini? Ha? Apin ing tuturu na kekatamu? O ba't mekanyan tamu? Kasi kabud da na la, deng aliwa, talagang e da man balu nung nanu kabaldugan ning pangakristianu ra. E ra man balu nung kabaldugan ning pangabinyag dang Kristianu. Deng aliwa, kabud na la mag-aral king Banal a Kasulatan, mimemorya deng Banal a Kasulatan, pakapag-aralan deng Banal a Kasulatan, e da ne man babiayan. E ta ne man panusigan, tutukian. Pilan la mu talaga king bie tamu reng tapat king kekatang kasalpantayanan? Pilan la mu talaga? Anya mu siguru manatili pa. At uli mu sigurung iting kasalpantayanan, ing Ginu yang mibalangkas, anya e ta ya aragsa ining kasalpantayanan a ini. Nung ali, maluat neng miragsa. Maluat neng miragsa. Mipapakaili ku potang deng aliwang sekta, panyaran deng Katoliko. Tandanan yu ini, tanggapan tamu, e tamu tanggapan, ing mig-sustain king kasalpantayanan tamu bilang Pilipinu, ing mig-sustain king kasalpantayanan tamu, itang Katoliko. Itang Katoliko ing mig-sustain king kasalpantayanan tamu. Mengalasak ya mu o mengapirasu ya ing Katoliko, I mean, ding relihiyun tamu, inyang mangalto ra reng aliwang tau. Pero ing pekapundasyun na, bisa ta at e bisa, tanggapan tamu't e tanggapan, ing migsustentu king kekatang kasalpantayanan bilang Pilipinu, ya pin ing kasalpantayanan Kristiyanu, Katoliko, I mean, kasalpantayanan Katoliko, yang pundasyun na ning kekatang kasalpantayanan bilang Pilipinu. Inyang sinobra ta na kabiasnan king Banal a Kasulatan, Kanita ta namu memanuki at memanalakad meyaliwang relihiyun keti king Filipinas. Deng aliwang relihiyun a ren, mengopya na la mu keng Katoliko. Uling penibatan da Katoliko. Bisa ta at e bisa, tanggapan tamu at e tanggapan. Ing mig-sustain king kekatang kasalpantayanan bilang Pilipinu, ya pin ing kasalpantayanan Katoliko. Inyang sinobra ta, beluan, kabiasnan, king Banal a Kasulatan. Anya pin memanaliwa tamung memanalakad bayung relihiyun. Uli, itamu naman, uli ning kakulangan tamu king beluan, king kasalpantayanan, ha? Memanuki tamu mu naman karing aliwang sekta. Ing masakit, e me man aintindian ing pangakatoliko mu. Potang miras ka king aliwang sekta, ala kang patugut, panatakyan me ing penibatan mung relihiyun. Ing kutang, nanung matulid mung atakyan me ing Katoliko? Ngening ika man, e me aintindian ing pangakatoliko mu. Ot pipilit meng interpret deng panalakaran ning Katoliko king panlalawe da ding e Katoliko. Is that fair? Ha? Is that fair? Pakiintindian me ing tuntunan da ring Katoliko ketang interpretasyun da ding e Katoliko. Is that fair? At ding e Katoliko, ha, interpret da la ding batas tamu. At itang Katoliko, paniwalan ta la ding aliwang sekta. Ngening ing esplika ra, siyempre, itang kasiran kekatamu. Itang kabaligtaran king kekatamung paniwalan. Iti mararapat, uling itang mismung Katoliko, dakal kekatamu ing katukna liku pa. Ing katukna liku pa. Ot katuk tamu ampong liku. O e tamu aintindian. At e la pa, e ta la pagaralan ding kekatamung doktrina. At kaybat itamu pa ing magsisti karing kekatamung panalakaran bilang Katoliko. Anya iti metung yang maulagang pamamuklat king kekatang pusu at kaisipan. Nung seryoso tamu king kekatang kasalpantayanan, obligasyun tamu ing pagaralan ta la ding amanu ning Ginu ketang makaustung pamagaral. Pagaralan ta la ding kekatamung doktrinang panuntunan, doktrinang panuntunan anting metung a Katoliko. Tungkulan tamu ini. Responsibilidad tamu ini. Ban kanita e tamu mangabaligo, manga-confuse tamu tungkul keng kasalpantayanan. Makatula, deng aliwang Katolikong memamunta keng aliwang sekta, potang mamamate la, maintun lang pari. Makatula, maintun lang pari. Ha? Potang mamamate la, manintun lang pari. Papabendisyun lang pari. Ha? Potang e mo bendisyunan, nanu ka mua? Kasi naman, anya e mo bendisyunan, with due respect. E itang babaliwala ta la. Siyempre, igalang tamu itang kasalpantayanan da. Ing kasalpantayanan da, ya pin ini, kasalpantayanan e Katoliko. Kaybat ing Katolikong pari ang panintunan da. Aintindian yu ing buri kung sabian? Balamu pialungan ta ne ing Apung Ginu. Balamu pialungan ta ne ing Apung Ginu. Balamu pialungan ta ya ing kekatamung relihiyun. Nung e tamu magseryoso at pagaralan miyamasamas ing kekatang kasalpantayanan. Dakal a libru ngening mengasulat, makasulat, Tagalog, English. para pag-aralan taya at pakibaluan nung nanu ing kasalpantayanan tamu. Dinan ta ne mung panaun. Nakatakarakal a panaun kareng pamanalbe tamung pigawang kwentu, ha? Nakatakailing makiramdam, mag-spend so much time kareng pigawang kwentu. Ing tutung kwentu, yang kakalingwan tamu, ya pin ing kwentu na ning kasalpantayanan tamu. So, misip tamu, misip tamu, iting panaun men, misip tamu. Kaniting panaun ning pandemya, ha? Ini siguru ing metung tamung pakaisipan, ing kabaldugan na ning kekatang kasalpantayanan. At nung nanu ing dapat tang panalakaran, ban ing kasalpantayanan tamu maging mabunga ya king bie tamu. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu, kapatad, ing tune lugud e ya mayayakit king pamagkanta karing kundiman, nune king pamamie tunggal ditak king kekatang kabilugan a sarili, at ing sablang atyu kekatamu, alang-alang karing aliwa. Nga tamung manalangin, Ginu, ipakit mu kekami nung makananu keng lugud. Ginu, Ginu. Para king kabilugan na Santa Iglesia, ibuklat no sa ring sabla nang pibandian karing sablang tau, ban keta maging mabie yang talapatutu king lugud nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu keng lugud. Para karing kekatang pamuntuk, ibati ra sana ing pamangawa rang batas king tune lugud at katuliran, e mu king political, economical, at financial a parasan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu keng lugud. Para karing sablang daralan kasakitan, sana, pauli ning lugud at kambe ning tula, tanggapan da ing kasakitan para karing aliwa, alang-alang king katawan nang Kristo, ing Santa Iglesia, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu keng lugud. Para kekatang ngang makatipun keti, kapilan man sana, e tala pikakasaman ding kekatang kapatad a atyu king pamangailangan, nune pakit tang kayapan a lub at pamikadamayan karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu keng lugud. Ibpa mi atsu banua, bubulalag mu ing kekang sarili anting lugud at bie. Ipakit mu kekami nung makananu keng lugud, ban keta magtamasa kami king alang anggang bie kayabe mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Puri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning keyang kayapan, tinggap mi ya ing tinape a yampang mi keka. Tinape bunga ning gabun. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie tala kaya ding aini gamat tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ya ing Dios kapilan man, tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan, ibie tala kaya. Migpaligayan ing Dios, metung sikluban, uling king kekang kayapan ding kaming alak a yampang mi keka, alak a ibat karing ubas at pipagalan ning tau, para kekami maging inuman ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ing daun karing gamat mu, king kapurian ning kekatang sabla at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning kayupayan ampon lugud, mananu na sanang iting kekaming daun, pagdalan na kang tune pamanyamba, at gawan na kaming metung kagum mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan meng metung yatu a kekang babayu at parangalan, kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan, ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilid mi ing kekang ligaya, lain makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king katas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king katas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanyawad mi. Itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinawan ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie, at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap iya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tayang mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi. Misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Amen. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasapan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang painayan at pagsadyan mi, panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing karian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at misan metungan meyagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Iyagpang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ni Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kekang amanu, kumayap na ku. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Ina ing magmasid at mamulat sa kanyang kapangyarihan, Nabatid mu na ba na siya'y naglalaan, patuloy na naghahatid ng tunay na kalayaan? Manalig ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Hindi siya panaginip, hindi isang pangarap, siya'y buhay, manalig ka. Manalangin tamu. Pangadyan taya. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang ing kekang Santa Iglesia a mipasignangan kaniting banal a Eukaristia, kumatmu ya king tula, pauli ning pangabait ning Birhen Maria, a miyatad king munag ning kapanayan at kaligtasan king yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung. O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanwanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, ibayu tamu ing debosyun king banal nang Lagyung Maria, Indu nang Jesus, at Indu tamu naman. Salamat king Dios. Walang sinuman ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sinuman ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa.